Social media in ka hawi le vialte ka hin Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Atu hi Malaysia ka tlawn lio a si i Malaysia ka um lio a si. Atu ka umnak hi Malaysia Times Square a si i a bik in kan Laimi tampi rian an ṭuannak hmun a si. Atu i video tlawmpal te keimah ka timeline in van tar chuah ka duhmi cu ka lunglawmhnak a si. Mah cucu kum 19 chung a tak in ai hmu ti lomi kan unau kan ṭafar kan i tong ṭhan i hin siama Nancy Thapar he kan i ton khawh caah kai lawm tuk. Kan nu siamte zong ai lawm. A bik in siama Nancy Thapar hi keimah he bu khat te ah a rak ummi a bik in Believer Church ah a rak si ṭimi cucun Believer Church mission rianṭuannak ah a hmasa thlaici a rak tuh hmasa pawl a rak si. Cucu kum 19 chung hi online lawng in kan i tong. Bia kan i ruah hmuh lai kan i ngaih tuk i ruah lo pin Malaysia atu hi anih hika crusade tuah ding in a rak phak lio a si. Kei le ka ka rak tlawn lio a si tikah kan i ton khawh caah hika hin Kawl holh van lak ahcun a hmataya zong si ding in kan i tonnak kum 19 hnu memory caah hitihin video clip he i hawikomhnak te kan van tuahmi a si. Le a bik in Facebook hmanthlak van tar i van tial ding a tam tikah catial ahcun a sau sual lai ka ti. Zeitluk naihniam dah kan rak si hna, zeitluk in dah ai dawmi kan si ti kha van lang seh ti kha ka duh bia a si. Kan i tong kho i kai lawm. Sunglawi tuk, sunglawi tuk. Ka thinlung ummi van chim ve. A sunglawi tuk. Vei ah ka mitthlam zong ah a cuang, ka lung zong khi a leng. Vei ah harsa tein ka nu nih hin Pathian rian hi ro ah kan pek ve rak ka ti le. Cu ahcun GFA ah siangkai dingin a rak ka timh ve. Kan lo te hmanh zuar in mu Bible siang rak ka kaiter i Pathian rian ṭuanpiak duhnak, ṭuanter duhnak lungthin he GFA te ka rak kai. Khat te khan GFA te in thlarau lei ah ai serchuakmi Bawipa rian atu bantukin ka ṭuan te la ti zong hi a ruah awk hmanh zammang hmanh ka rak manh lomi Bawipa nih tehin GFA hmang tein Bawipa nih a ka tharchuah ve mission zong ka rak ṭuan ve ti si. Bawipa thawng tein ruah lo pi in tu bantuk tein thawngṭha ruangah Malaysia ah lamlak lo ah te ko sih kan hong i tong le a sunglawi tuk kai lawm tuk keimah zong. Kai lawm ve keimah zong. Tunai kha kan i tong i kan van i hak nasa. Si amak tuk ka mitthli tlak ai tim tu hi ka lung a leng. Kai lawm ve. Sema Nancy te hi kanmah Believer Church ah missionary a hmasa rak ṭuanmi an si. Second trip nan si ma? Si cu hrawng third trip kan si. Third trip, third trip mission movement ah third trip a rak kalmi an si. Mission field lak zong ah a har cemnak pakhat a rak simi cu lio ah persecution kan timi hremnak biatak tein an rak tonnak hmun Min Minkin mission field ah a rak ṭuanmi an si. Cu lio ah cun Khrihfabu nih hin an umnak ding inn an ṭhuttonak ding zong kha zalhpiak si lo. Thlah top bak i rak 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 thlahmi an si. Anmah pawl mitthli tlaknak le rak i peknak thawngin tuchun ni ah Believer Church zong Kawlram ah Khrihfabu tampi thlarau tlau tampi a tlai khomi dirhmun kan van simi hi anmah pawl thlaici rak tuhmi a si i kai lunghmuih taktak. A chimmi lakah ka thinlung a van ka tongh ngaimi te um. Na nu nih Pathian rian hi ro kan pek tiah an ti te. Si. Hi kong ka chim paoh cun ka mitthli a hai ṭhan. Ka nu nih hin hi kong hi thei ṭhan sehlaw ai lawm tuk hnga ti ka ruat le. Mi harsa te kan rak si, kuli hlawhfa chom tein ka pa nih te khan a rak kan cawmmi kan si. Le lo hi zaruk hmun te khi kan rak nei tang zaruk hmun. Ma cucu ka fa nih Bible sianginn a kai i Pathian rian a ṭuannak ding a si ahcun tiah lo bak cu a rak zuar le kha te khan keimah kha chuak lak kan BTA kha kan GFA rak kaiter mi ka si. Le nangmah Bible siang na dih cang i Pathian rian na ṭuan cang na lahkhah te hin na nau hi na cawm ve lai a ka ti. Le kha khan Ṭawngci ka um lio ah thong 20 le thong 9 lahkhah pek rak kan kan rak si thlakhat ah. Ṭawngci mission field na ṭuan Ṭawngci mission field ka ṭuan lio ah le ka naupa atu Bawi Bik Thawng khi kan pastor a ṭuan lio mi si atu Khampat Believer Church ah pastor ṭuan lio mi khi amah khi thlakhat ah thong hra teten Rangkun ah amah nih ka lahkhah kha rak i phiat. Kha tete khan kei nih. ka cawm chim ve ko usih ka lahkhah ten le ka nu nih nanmah ṭafar hi nan pahnih tein Pathian rian hi ro ah an pek hna ti le amah nih pek khawhmi amah ro khi siseh law cubang Amak tuk te. Si thla zong rak cam rak kan pek. Cucu Bible ca i kan hmuhmi zumhnak kan timi cu si. Si mak si. Na nu nih khan Pathian kha a tanaih bak ah ai naih. Si. Ai naih i cu lawng si loin ro vialte lak i ro sunglawi bik a si ti kha a theih. Cucu zumhnak in a phuan. Si. Zumhnak in a pek. Ka voi khat theihnak nuhmei pakhat nih hei ti ko si te a fale cung i Pathian rian ro a pekmi cu tuchun ni ah a tak in a tling timi kan hmuh tikah kai lawm. Le siama Nancy Thapar cu kan theih dih bantukin Australia ah Khrihfabu dihlak i hawikomhnak ah siseh tulio ah Pathian nih biatak tein a hman cuahmah liomi a si. An i thawhkehnak a van chimmi van ngaih tikah khan Pathian hi a biakam a let bal lo ti kan hmuh khawh. Hallelujah. Cun Pathian hi real a nung taktak timi kan hmuh khawh i kai lawm ngaingai. Le atu siama Nancy nih van chim bantuk khan Gospel for Asia kan timi atu ahcun Gospel for Myanmar tiah kan thlen i GFA in Bible sianginn a chuakmi tuchun ni ah siama Nancy Thapar te cun an min ka chim lai lo nan theih dihmi tampi an um i hi bantukin Pathian mi hman an chuah khawhmi hi ka ruah tikah hin Bawipa zaangfahnak hi kan va co ve aw tiah ka ruat. Atu zong Gospel for Myanmar ah Bible sianginn pi ahcun atu hi board chairman, board president in ka um lio a si. Dr. Samuel le faculty nan dihlak zongah nan i lunghmuih bak lai ti kha ka ruahmi si. Nu lakah hi siama Nancy Thapar te, siama Ramtang te, rel cawk lo an min ka chim ahcun hrelhmi nan um sual ah pa lak zongah tam tuk nan um i keimah zong atu tiang kha sianginn i ka ṭuan tikah kai lawm tuk ti kha van chim ka duh. Cucun kha sianginn i nan kai minung pawl atu ah Reverend Dr. Tuan Peng Thang siah Reverend Thawng Zam a siah kanmah believer ram chungah mi Pathian mi hman tampi an um. Baptist ah a dangdang ah hmun dang tampi an um. Sei cem khat ah hiti Pathian mi hman rianṭuantu an chuahnak a chan si hnga ti kha na van ka share kho ma ruang cu kan sianginn lei a ṭuan lio mi zong nih van thei hna selaw te. Keimah nih ka hmuhmi cu na pa a rak temtuarnak zong rak si lai ti kha ka hmuhmi si. Thla a cammi, Pathian a duhmi, thlarau siaherhnak zawnruahnak a neimi si. Cun keimah zong hi Dr. CK No Chum Dr. CK No A ruang cu cheukhat nih ka pa tiah an an theih. Cheukhat nih unau zong ah kan ruat men um e. Ah si. Ani an no deuh tikah mu. Si. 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 Si a temtuarnak le Pathian auhnak a rak pekchanhnak Pathian auhnak kha pakhatnak cu a si tin ka hmu. Cucun anih cu Bible sianginn ti sawhsawh khan a rak ruat lo. Thlarau ah te le fa million ngan ka cawm hna ti khin ka muai tho ti mi lungput kha rak nei le a rak i toidor. Cucun a si kan ning hna khin cun rak chuah lengmang ding mi khi kan rak tam tuk. Natein vei lo ah hmailei khua rak cuan. Bawipa nih hmuh khawhnak a rak pek tiah ka hmuh mi si. Le makha lungput tein a dongh tein rak kan dom tikah e macu nakin Pathian bia in na pa nih Pathian bia thapar nangmah bak hna nih Pathian bia mah tluk bakin na van leh thal cangmi cu a van ka tinak tein keimah zong ai piak tharmi ka si. Oh. Le makha te nakin khan ai thlengmi ka si le. I a biapi bikin GFA in a Pathian rianṭuantu tampi kan chuahnak a pahnihnak ah ka hmuhmi cu ningani zanlei paoh kha duh zong duh lo zongah rawl ulh rak si. A hrin le kan rak huam bak lo rawl ulh kha. No lio ka thawt saling mu rawl duh saling si. Atu tiang an ul peng rih. Ah si. Le makha rawl ulhnak nih khan thlarau tefa tampi a hrin tin ka hmuhmi si. Le keimah zong nih nihin ni tiang ah ka chirhchan bik ka foundation ah kai tlaihmi cu rawl ulhnak thlacamnak si. Kan i lawm tuk. Kan Bible sianginn hi nan philh lo i Australia alumni zong nan dir. Europe alumni zong nan dir. America alumni zong an dir i Pathian mi hman Reverend Benjamin, Reverend Lian Hram, cucun Reverend Dr. Cheu, Reverend Dr. Albik Cheu, atu ah kan alumni president America tuan lio si. Le America ah siseh vawlei hmun zakip ah phanmi. Gospel for Asia Myanmar Bible sianginn a chuak cangmi paoh nih sianginn a nun khawhnak hnga a ṭhawn khawhnak hnga nan kan dirkamhnak thawngin atu zong Kawlram ah sianginn lian cem pakhat ah a dir cuahmah i thawng thanh kan duhmi hna cu official in atu hi van thanh ding a si nain kan kut ah certificate kha DHL in a phak rih lo ruangah naten email in a phan dih cang i cucu Asia Theological Association Asia ram huap theihpimi Bible sianginn kan si cang ti kha van chim ka duh. A hlan ahcun Lanbe sianginn hei ti bantuk hna kha doh nan rak tong lai te. Cu nih a langhtermi cu minung hi Lanbe be lo timi hngak hin license pi zong i tlaih i Pathian nih hman lo khawh si. A biapi cemmi cu Pathian nih zaangfahnak ton i Pathian mi hman chuah kha biapi deuh ti khi ka ruat i atu cu a kap hnih lei in Pathian nih chuah ka van kan pek. Nan cungah kan i lawm tuk. Siama nan si he i komhnak in kan alumni vialte nan cungah kai lawm ti ka van chim ka duhmi si. Siama nan si mission rian na rak ṭuanmi kha nai lunghmuih cemmi ah ai tel lai dah ka ti te. Ai tel. Ai tel. Ka rak ṭuan lio cun a har tuk natein. A caan ah cun rak har tuk lai Har tuk. Meng 12 chung bak khi chuk cho ke den den ok hmanh ṭha lomi. Cho hmanh ah lam a um lo khi lam bak khuar chommi. Cute ahcun Lai holh cun tolang cho timi pawl kha. Reverend Dr. Bawi Hlei Thang te he Bawi Hlei Thang te he si. Mission field minung nan rak si. Minkin Minkin na nor mi kha. Khoi khai Dr. Bawi Hlei Thang kha kan director cu rak si. Cun kei cun No Thang kha na van thei ma? Ti Khuang Tum. Atu kan pastor. Ah si amah kha si cu. A fanu cu Laimi lak i capo saih thiam ngaimi cu pinah van sui bo. Ah sui bo si. Ani kha cu ngakchia te rak si rih la mu kan rak tuan lio ah khan cun cun vei lo ah. Sui bo kawl holh a thiam khi khi ruang ah si lai mu. Si khi ka pei siang kai cu aw si. Tu lawng ka van i fiang. Si. Cucun vei lo um, Lal Nun Cung ah. U Lal Nun Cung ah kan kalom cu Falam vei kha si le. Ma cu kan rak si. Minkin a thu phoh hmasa cem tu kan ti la cu. Lam cu rak pauh lo le. KN khua rak tlawn rak si. Khuate ah adang cu kan um. Kan director cu Minkin miu po ah um. Le thlakhat ah voi khat pauh la kha tho ah city ah cun miu po ah va kai hau. Ke ten khua kan rak tlawng le. Kan ke hi vei tiat na rak phing tawn. Tiva hi kan hrawn. Cucun tiva kan van chuak le seppho ah ka den den awk ṭha lo. Seppho nilin lakah ka den loin khual kan tlawng. A rak har cucun khika lei kha lampan settuai i a poh lo tikah khan an hmuh ning khi a rak bi tuk. Le Kawl lak kan ti cu khuate lak kan ti cu vei ah i thah nawn hei ti bantuk tete tlaihhrem hei ti bantuk tete zong khi a rak tam ngai. Atu nu ka ruah hin zeitin le ka rak um ngam aw ti khi ka ruat. Cu bak te. Nan Bawipa nih aw rak ka ven ning aw ti khi ka van ruat ṭhan. Kha lio nan rak tuanmi Bawipa nih philh lo. Si. Tuchun ni ah hi bantuk hin Si. Pathian mi hman pakhat ah A si. Na van i cang kho tinak si cu te. Ka ti mi cu Bakha missionary te rak temtuarnak thawng tein atu bantuk i ram ṭha te hna ka phak khawh ve mi le thawngṭha hna ka chim khawh ve mi te kha makha temtuarnak mitthli te kha Bawipa nih a rak ka theihpiak ve caah cun atu caah cun a par in a parter ve cang ka ti. Cucun mission timi chim tik paoh ah khan na na khaw lawng nih thei ti la lo thei hlah thei hlah na thinlung nih khi na theih khawh tuk cang lai i khan nih hrim nih khan tam tuk. Cucun kanmah tu Gospel for Myanmar Mission rianṭuannak hi believer church lawng si loin Baptist, Methodist, a zei bantuk Khrihfabu paoh i tel kho dingin kan tuahmi mission board a si. Siama nan si te Khrihfabu zong hi kan sinah missionary an kan thlahpiak i Khrihfabu cung zongah kai lawm tuk ti van chim ka duh. Khrihfabu tampi Australia zong in kan sinah cecun pumpak zong in a thlahtu nan um i Kannih hi mission bak hi a rak i chuahpimi le ai nun cilhmi kan si. Keimah hrimhrim zong hi tu bantukin hruaitu dirhmun lian ka phak hlan ah hin assistant mission director tiin mission director mission director pawl i kut tangah ka rak ṭuan i khi hmun kip ka kip kum thum kum li chung ka rak tlawng i mission timi hi kan thinlung taktak ah tuchun ni tiang a um i kei zong missionary i ka tlawn khawh ve mi kai tel khawh ve mi kha tu tiang hi kai lunghmuih cemmi pakhat a si. Nan lang la lo cu mu kha lio ah cun ho theih zong nan va si lai lo. Nain nan rak tuar nan rak tuan mi cungah kai lawm. A bikin Gospel for Myanmar Mission riantuannak zong nih hin philh hlah usih thla campiak peng usih ti hi nan chim ka duh. Cun amah siama nan si hrim zong hi Gospel for Myanmar Mission riantuannak bawt ah rak kan telpi lo tiah official tein ka sawm te lai tiah ka ruah zungzal mi si. Pathian nih rem a ti si ahcun thla cam law a tel zong na kan telpi te lai. Siama nan si Pathian rian na tuannak ah a har ti na ruahmi zeidah si hnga? A har tiah ka ruahmi cu Khrihfabu chungah hin Pathian rian kan ṭuannak ah hin Pathian biatak a pek kho lomi lawlaw, a rak hngal lomi lawlaw tu khi cu Pathian bia kan van chimh hna tikah khin lung a van i on tikah cohlan duhnak lungthin an nei. Asinatein biaknak minung ngai si ṭung i zumhnak nih a hmuitinh, biaknak nih a hmuitinh, cohlang duh ṭung loin a khammi hna lak i Pathian bia anmah nih an kham ruangah a chungah Pathian bia a halmi chanchuah a haumi an tam tuk na tein chanchuah awk ṭha loin ai khar tawnmi ka hmuh tikah khin khini khin ka thinlung khi a ka sur tawn. Jesuh Khrih zong kha interview tuah khawh siselaw a cai a har cemmi cu biaknak timi sinak i tlaih ṭung i biatak i pemh khawh lo, lawmhnak nun taktak nei lo, thangṭhatnak nun taktak co kho lo dirhmun a rak ummi kha a har bik tiah a ti ve men ko lai te ka ruat i na maw lo le thla kan cam lai i Pathian nih zeizong vialte a tuah khawhmi um kha bantuk kha kan miphun lakah a tlawm i biak biakinn kan timi le member kan i peknak zong hi kan thih ni le kan ṭhat ni ca i tawmhlawm tu ṭha caah la loin kan thlarau thazaang umnak ding le Pathian rian kan ṭuannak hmun bak a si ti a ruat in ti a la ngammi kan si khawh tik tulio ka chim le bangmi cu thawhlawm kholh hi um hlah selaw thawhlawm a petu kan um hnga maw ka ti tawn le thawhlawm kholhmi a senmi puan te he an van kan kholh lo zongah a pe ngammi zumtu si he biapi tuk te ka ruat. Jesuh Khrih hi interview tuah khawh si selaw ka van ti nak kha thil dang si lo. Amah nih khan Farasi le Sadusi kha ai buaipi tuk hna le mu. Biaknak thuam in an um, biaknak sinak an ngei nain cu ruangah mu kan hnulei Philippines ka kal lio ah khan Pathian nih ka lung ah ka tongh tuk le ca ka ṭialmi um. Khrihfabu caah harsa cemmi minung, ral si cemmi minung ho thla si khawh si ahcun nangmah le keimah kan rak si kho. Pathian dawtnak thlau cang. Pathian sinah i lawmh ti lo. Thangṭhatnak nun neih lo. Pathian bia khan nunpi lo. A theih lawng i theih. Kha bantuk i thathawhnak nei ti lomi Pathian rian zong hi rian ṭuan sawsawh bantuk in ṭuanmi service sawsawh service sawsawh i ṭuanmi phun hna kan si dingmi hi thinphan a um tuk tiah ka ruat i cu ruangah cun kan ram ah Bawipa nih hi bantuk hi honnak thlah khawhnak kan neih khawhnak hnga lawmhnak nun le thangṭhatnak nun kan neih khawhnak hnga hi a biapi ngai te a biapi tuk. Sihmanhsehlaw thangṭhatnak hi nangmah zong na pemh tiah ka ruat i thangṭhatnak zong nai nuam tiah ka ruat i thangṭhatnak pemh le thangṭhatnak nun neih le neih lo karlak khi zeitin khan na ruah ve ai hlat re thei tiah na ruat bang? Thlau tu, thlau tuk. Minung lei hmanh nih bei psychologist lei nih chimmi nih an chim lengmang mi kan thinlung emotion hi minung cu feeling he emotion he ummi kan si le emotion in Pathian biak an ti tawn na tein emotion tel lo na ho dah Pathian kan biak khawh lai mu le cucaah cun kan lungthin a kal hmasa nak han kan mipum a kal cu le cucaah cun kan thinlung nih lawmhnak a co ta lo ahcun kan taksa nih hin ai lampi kho lo le kan taksa nih ai lampi mi hi chunglei in luatnak si hmasa le chunglei in lawmhnak kan co hmasa lawmhnak nih cun a van kan cawlcanghtermi a si caah khan cuti cawlcanghnak poah ahcun heih le han a um ti lomi i titernak a um ti lomi freedom tein kan sining tein Pathian kan biak tikah khin kan taksa nih kan hngalh lo karin tam tuk a rak i dampi. Damnak a rak um taksa damnak te hna mu. Si zalonnak te hna. Mah kha a rak si caah khan thangṭhat cu keimah cu vei ah biatak tein ka kalpi mi keimah zong nih mipi hmai ah ka thangṭhat lawng si loin innchung tang hrimhrim ah ka laam. Rau nih a ka hruai ning in thla ka cam ning in hla a ka pek ning ka laam le tampi lungretheih awk thil hi tampi ka ton ve tawn. Natein thangṭhatnak in tampi ka kal ṭhan tikah thangṭhatnak a hmual hi ka hngalh. Thla ka cam lengmang i thlacamnak in a poih ti lo ti ka hngalhmi cu e hi cu thangṭhat a hau cang. Bible ca nih hei thangṭhatnak cu teinak a si. Si si. Bible cahlun zongah hmun tampi kha Pathian nih taksa ṭhawnnak teinak lawng si loin zumhnak le thangṭhatnak in hme Sia. Sia. Teinak Sia. a tuahter tawn hna cu mu. Si. Le Jehoshaphat te hna mu. Na chim bantuk khan cu bak thangṭhatnak nun tahchunhnak ah Pathian bia kan chim. Si. Pathian bia zong kan pemh ko la nain thangṭhatnak taktak nun hi kan nun ah um lo a si ahcun level pakhat te kan phan kan niam rih kan phan rih lo tinak si. Thangṭhatnak nun neih le neih lo cu neih cu ṭha deuh tuk cu. Ṭha deuh tuk. Le sinatein atu i an biblical Bible kalh in cucun emotion tuk in atu bantuk i khi zei kan ti hnga luan tuk in Si si. khakha cu kan chimmi si lo. Si hlah si hlah. Atu i kan chimmi thangṭhatnak cu nun chungin Pathian thangṭhatnak. Si. Pathian thangṭhat tikah zapei bank zalong tein a lam duhmi te nih lam Si. khakha kan chimmi kha si. Si. David siangpahrang khi kei ka uar cem le te. Ka hngar tuk mi cu siangpahrang a si bu i Si. thangṭhatnak nun a neih tuk Si. mi. Si. Pai si cu. Zeitluk in thla za non la. Si. Zeitluk in thla David tluk i a nun re theimi khi te ko si a innchungkhar mu a piatna a tam ning khi mu. Khi khi a si le kha David kha thi a kan kum 70 hrawng a si ti si le a tar tuk le amah le mah ai lum kho ti lo ti le Ai thei ti lo. Kum 70 cu van tuak la atu ah cun ṭhawng tuk rih cu. An ṭhawng tuk rih na tein kum 70 a simi tarpa nih mah tluk i mah le mah i lum kho lo tiang i a tar a timi kha chunglei ah tam tuk retheihnak a rak nei a innchungkhar piakna a rak nei tinak si cu mu. Asinatein kha vialte tei khawhnak pah khawhnak a rak neihmi kha thangṭhat nun ruang a si cu. Le amah belte cu ka chim tawn ve mi keimah zong nih thangṭhat kan timi biblical he khan a kal ṭi hau. Thlacam kan timi zong hi Pathian bia chirhchan a si hau. Pathian bia kha kan nih ca cun tahfung si tahfung si si a tlingmi si tlingmi si. Biakam hlun ah kan hmuhmi David nih Pathian kuang a va lak lio ah a ṭhip khatnak ah a hlawhtling lo. A ṭhip khatnak le a ṭhip hnihnak i a pekchanhmi a raithawinak le a laam ning kha ai khat bak. Natein a tlolhmi cu zeidah a si ti ahcun biblical in si lo. A voi khatnak kha. A voi khatnak cu Philistine mi hna style kha ai lak. Ai lak te. Cawleng thar in a phurh, a zonh. A thazaang dihlak in a laam, rai a thawi ko, asinain a laamnak nih Pathian lung a tong maw? Tong hlah. Zeicaah ti cun Pathian bia ning a si lo caah a si. Kan laam tikah hin Pathian bia he a kal ṭi a hau. Thla kan cam tik zong ah kanmah feeling sawh in thlacam a ngah lo. Pathian bia ning in Pathian bia chirhchan Pathian nih cun a bia khan thaw chuah cangmi si caah khan a bia chirhchan in thla kan cam tikah kan laam tikah cucu Bawipa lung a tongmi a si le a voi hnihnak ah cun aw zeicaah dah a si timi study a van tuah tikah a ziah kan Israel mi hna nih cun bai lo ah Pathian kuang kan zonh tikah Levi mi hna nih an liang in an zonh awk si timi phung a van zoh ṭhan tik Bible study a tuah ṭhan tikah a van pemh cang e kan rak daithlang diam a ti cang le a thar in a van thar chuah tikah Pathian bia ning tein an van zonh ṭhan tikah a raithawinak zong kha Bawipa lung a tlong a tong i ai timhnak hmun Jerusalem a phakpi khawhnak kha si le cucaah cun Lam hi kan luatnak a si, kan damnak a si. Amah belte kan laamnak le kan thlacamnak le kan pekchanhnak hi Pathian bia he a kalṭi peng awk cu a si. Cu bak ṭha tuk. Atu David siangpahrang khi kei cu leadership i ummi ka si tikah Pathian nih a ka auhnak kha hruaitu ṭuan, hruaitu dirhmun ka si tikah ram pakhat i management ka hei zoh. A management economic ṭhawnternak a herhnak, ral in ṭhawnnak a herhnak, zeizong vialte van zoh tikah khin zeitluk in dah khi tluk a rian a tammi pa khi a ṭhawn peng hnga, a cah peng hnga tiah cun thangṭhatnak nun a neihmi khi a ṭhawntertu bak a si lai ti khi ka ruat ngai tawn i kai lawm ngai si. Ka hin kan video zong a sau. Kan i komh i Pathian bia kan i ruah ahcun hi ngak tampi zong ruah ding kan nei la nain amah zong hi Rangoon ah hmaikum ah sianginn lei nih kan sawm i van ra law tiah ka ti. Pathian nih damnak a pek a si ahcun van ra ding zong a si. Siama Nancy hi tutan ah atu zong Malaysia um i pakhat te ka thinlung i um ngaimi kai lawmh ngaimi pakhat cu rian a neihmi atu hi a kal na kal tak. Ka kal tak. Rian a neih cuahmah liomi security a ṭhami a kal tak i position a kal tak i atu hi Pathian rian ah fak deuh in full in a ṭuan khawhnak hnga sawmnak paoh ah Pathian nih amah zong nih rem a tinak paoh a kal khawhnak hnga tu hi ai tim i a ruang cu sawmnak paoh zong kan kal kho lem lo le te Pathian nih rem a tinak le kanmah nih kan thlarau nih ṭha a tinak kha a hau ve. Security a ṭha tukmi thil pakhat van kal tak i atu bantukin sponsor zong nei lo kan ti lai cu te mah te cawlcangh a haumi tithuk deuhnak ah tu hi ka lai timi thla zong campi hna usih. A rianṭuannak ah ai tel duhmi nan um zongah i tel u pehtlai kho peng u law ti kha ka van duh ngaimi a si. Le Siama Nancy zei ruangah dah atu bantukin na rian na sining na kaltak i rian na ṭuannak hi nai timhmi na thlacamnak zei thla si ti zong kha kan theih ka duh ngai. Si. Position kaltak hi a kai lei hi cu nuam natin a tlak lei si cu hohmanh nih uar lomi si le mu. Asinatein Bawipa nih a ka kawhnak kha ka fiang. Kei a ka kawhnak cu thawngṭha chimtu ding in si. I mikip a dawtnak hngalhter, a piangthar rih lomi Khrih he ai tong rih lomi tonter, a piangthar ciami nun a tapmi hna luatter, hoihpiak kha Bawipa nih a ka kawhmi a si caah Khrihfabu chung kan um tikah cun Khrihfabu policy zulh a hau. Khrihfabu nawlngeihnak tangte kan um ve a hauh caah khan kan caan hi vawleipi thawngpang zong kan theih. Bible he kan zoh chih tikah caan par taktak ah kan um cang. Bawipa rian a kan pe tuk taktak cu Pathian a si. Dum a neitu cu Pathian a si. Amah nih a kan khimhmi rian lohma a ka pekmi kha ka tlamtlinh lo a si ahcun Khrihfabu ah ka fel tuk hmanh ah Bawipa nih a ka khimhmi taktak rian ka tlikpi khawh ṭung lo, lohma ka chuah manh ṭung lo ahcun a ka thlahtu pa a lung ka tong hnga maw timi kha ka ruat. I nisarih chung te Bawipa mithmai ka kawl ve. An i thumnak ah fiang tein daihnak ka co. Kaltak ding in Bawipa nih fiannak a ka pek mi kha a ummi nih cun ka ral a ka ṭhatter i ne Pathian rianṭuan a kan sawmtu nih an kan sawm cu Bawipa nih a kan onh ahcun kan kal lai. Sawmtu lawng kha si loin atu bantuk ah a kan sawm kho lomi an tampi. Nan Pathian bia a herhmi an tam tuk. Le mah khakha sawm kho lo tu sin sawm kho lo tu sin zong ah a herh ning in tutan zong hi Bawipa zaangfahnak thawng mah nih pek hau. David nih rai a dam khawh nakhnga rampi a dam khawh nakhnga ding caah cun ka Pathian sin rai ka thawinak ding caah hin kamah keimah ka paw bak ka pek ve lai timi kha makha dirhmun in Bawipa nih a kan onh ve nak te ah khan thadam tein free tein kal ve ko ning ti kha kan nupa kan thlacamnak si le tutan zong hi tete hin ka van rat khawhnak si a sunglawi kai lawm. A biapi mi cu Pathian auhnak. Si. Atu zong ah pastor cantling in a ṭuan liomi tampi nan um lai. Pathian an auhnak hna si. Mah khakha a sunglawi bikmi rian a si. Sima Nancy cu Pathian nih a auhnak kha thuk deuh le har deuh ah tu hi a auh i security um ciami rian in atu ah thuk deuh kal a hau. Cucu Pathian auhnak si. Na Bible ca kan hmuhmi cu Pathian nih a auhmi hna cu amah zong le timhpiak hna ti si le. Pathian nih an timhpiak ko lai. Amen. Zeipaoh an tawlrelpi ko lai. Na rianṭuannak ai tel duhtu zong an um ko lai ti kha van chim ka duh. Cucun Siama nan si bantuk hin zeizong vialte ka kal tak lai i zalong deuh in ka kal lai ti zong ah khakha Pathian auhnak um lo ahcun i ti sual ding mi si. Cu ruangah Pathian auhnak tu kha upat a hau ngaingai mi. Keimah zong hi evangelist phun in free bakin kal thawngtha chim zong ka duh caan um ko lai nain Pathian nih a ka auhmi cu tukhal rian a si, hruaitu ṭuan a si i Pathian nih a ka auhnak ah ka um i atu bantuk hin ka caan a van lawnkai poah ah tihin sawmnak ah ka kal ve i Pathian auhnak kha si. Kei cu Pathian auhnak na respond mi cungah khan kan upat tuk i cucun Laimi lakah kha bantuk zumhnak van theih zong kha a nuam tuk tiah kei cu ka ruat. Hallelujah. Kan in dirkamh lai, thla kan in campi lai. Sihmanhsehlaw si hin ka pa he hna cun i chawn lengmang e kei na kei he hin cun thlakhat voi khat hrawng hna maw kan i text. Nain thinlung kan i tlai ngai. Kan hnulei zong ah a mang ah a ka hmuh i kei hi mi mang ah ka vak ngai rua tu he a mang ah ka hmuh i Nancy kan herh ka ti Nancy zoh hi chimh dingmi kan nei tiah a mang ah ka va chim. Si. Te ko. Si. Nancy timi nu te pakhat bawmh a hau tuk i na bawmh a hau tiah ka va chim i a rauh lo hlan ah Nancy timi nu te bawmh a haunak thawng a van theih taktak. Si. Le khuaruahhar ngai si ti mang timi zong he. A mak tuk e. Bawipa nih hin Bible ah mang in dawh chawnh tuk hna khi aw. Laban nih Jakob kha a zaam ti a theih le ka dawi la le ka hro la ti bak kha aw. Si. A mang bak ah daw Jakob hi hro hlah. A cungah biahrang na chim sual nak hnga lo i ralring ti cu mu. Ralrin zong rak pek. Zeidah an tuah awk tuah lo awk zong a rak chimh tawn hna le. Divine connection timi mirang holh van i hlan u si law a mak tuk. Cun kan biahram ah van kir si law GFA Bible sianginn cu thlarau lei in kai sem chuahnak te ko usih. Cu hmun te in Pathian rian ah kar hlangmi ka si tikah thlarau lei kam ah kumkhua in kan naute si hmanh law thlarau lei kam ah na pa he nangmah he ka pa le nan si tikah khan thlarau ram kar kan hlannak ah khan kumkhua in ngakchia le upa ti si lo thlarau ram ah cun Bawipa nih kan cungah an chiahmi hna ke spiritual father timi mu a um cu. Laimi kan Laimi dirhmun tu ah hin mi hi tampi kan cohlan khawh deuh lomi khi a um tawn le thlarau ram ah hin cawmtu zong kan herh tuk. Cun kan hmai i a kal hmasami hna hmang in an keneh zulh zong khi tampi kan herhmi um le thlarau ram ah ka pa dirhmun in an chiahmi hna nan si caah khan cucaah cun cu dirhmun in Bawipa nih zeidah ka tuah awk a si timi zong kha mang in a van ka hngalhternak connection mu divine connection mu min zong ka chim min zong kan chim zei paoh kan chim le a tak ah a va cang dih ka mang in a ka chim ning cu phone in na ka chawnh cu. Oh, cutin ma si? Phone in na ka chawnh le Nancy, nangmah bantuk min a pumi Nancy timi bawmh a haumi um. Ma cucu van pehtlai na ka ti le cucu atu hi pe cu ka pehtlaih cang le zeitin dah ka pehtlaih lai ti cu pehzulh in ka thei rih lo i si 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 kan van i tong i si a sunglawi sunglawi a mak tuk. Mang tana zong a si ah vision a si ah zei a si zong ah Bible ca he a dik thlapmi cucun cu mang a si ah Pathian fialmi a si ah diknak a ummi kha bantuk ah a biapi ngai i atu hi mang kong kan chim bia kha si lo i si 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 a bik in kan i pehtlaihnak cucun keimah hrimhrim zong hi atu tiang ah miracle a zummi ka si. Pathian nih mang zong in siseh zeizong vialte in a kan chawnh khawh dih tiah ka zummi ka si. Natin Bible ca cu tahfung tling ah kan chiah. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in a bik in tuchun ni tiang ah damnak zong a um, miracle zong a um tiah a zummi kan si. Keimah hrimhrim atu na van chimmi kong cu ka theih tikah aw Bawipa cawlcangh ning hi a mak ngai tiah khin ka ruat si. Kai lawm. Cucun kan tlin kan tlak lo bu ah hi bantuk hin tuchun ni ah Pathian nih an hman i sangpi ah Australia ram rong salo Europe ah America ah nangmah tawk in Pathian nih an hman nain tuchun ni kan cung i dawtnak bia na chimmi te pawl kha kai lawm tuk hringhran ti ka van chim ka duh. Le na thinlung ah tangdornak a um tiah ka hmuh i kanmah kanmah cu zeiti hmanh in nangmah cung i spiritual lei zong ah siseh dangdang ah siseh pa dirhmun le mentor pakhat ah na kan chiahnak ding a um lo tiah ka ruat i nain Pathian na ṭihzahnak na dawtnak le nai thoknak na hram philh lo i na ummi cungah hin Bawipa nih thluachuahnak zong um pe seh ti kha nan chim ka duh. Amen. Cheukhat cu van cawisan deuh si tikah hnulei philh hmang mi tampi kan um. Bible ca nih a duh cemmi cu hnulei philh lo si. Hnulei philh lo si. Sal nan tannak dirhmun zong kha philh hlah u ti cu te. A bik in khamh kan conak a vel kong he le na bang hin cun philh lo a hau. Cucun Singapore ah ka kal i te kong hi he kan i tong. Kong hi cu Singapore i Khrihfabu lian cem neimi City Harvest Church. Caan tawite bia ai ruah ding kan si. Tu bantukin ruah loin sau tuk kan i ruah. Tlunter ka siang lo. Bia ka ruah. Cucun Kawlram nih an ka sawm a tam tuk i ka kal bal lo ti. Nangmah nih na ka sawm ahcun a ti. Ka thinlung le ka thlarau ah kalnak ding ah confirmation ka nei ti cu. Le Pathian nih rem a ti cun ka sawm te lai. Cu ahcun zeithlah ka ti cun ra ka zung kan piah lai ka ti. Ka zung ah a zung ah ka pa hmanthlak kan piah la ka ti cu. Okay ti kan kal i hi ka pa si ti a zung hi ṭhutnak i a hnu lei bak ah hin hmanthlak cu tar cu lianpi ka zoh i ka hmuh bal mi si. Ṭha tein ka zoh tikah Yonggi Chu si cu. Korea Yonggi Chu. Le Yonggi Chu i thlarau lei ka pa pakhat a si, ka mentor a si, a ka cawnpiaktu si ti le ai tar. Ka ruahmi cu oh hi pa i thluachuah hmuh lo awk ṭha lo ka ti. Mi tampi cu Pathian nih van kan cawi. Dirhmun sang kan van si tikah aho thawng, anih thawng, cu thawng ti chim kan duh ti lo. Kanmah thawng in thok kan i tim. Mah kha kha kei cu Satan hlennak le biapi tuk ah ka chiah i cu ruangah kan rak i thawhkehnak kan sifah lio kan har lio tete kan hawikom ṭhing a rak kan dawtu hmasa hei ti bantuk hi cu kan i philh lo bak khi a hau ti khi ka ruahmi si. Kan biaruah thaw kai lawm tuk. Siama Nancy hi Bawipa nih hmang chinchin selaw hi kan biaruahnak te ah thazaang a lami nan um a si ahcun kan i lawm. Chimhrin dingmi tete um a si zongah chimhrin khawh kan si. Cucun hnulei zongah kan ṭafar hin Bawipa rian ah ṭuan chinchin ding zong in thlacamnak ka nei. A bikin kum 19 cu sau bak cang. Sau ve bak cang. Kum 19 chungah Pathian nih damnak a rak pek. Thong hnih le kum sarih ah ramdang ah kal chuahtak. Cu lio hngak in atu nan si hi ai dawh deuh. Hallelujah. An no zong an no deuh i kai lawm ngai. Bawipa nih hmang chinchin seh, nonak zong pe seh. Amen. A bikin a auh bantukin Pathian nih herhmi paoh zong timhpiak seh ti kha ka van chim duhmi si. Amen. Kan hawikom dihlak kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Amen. Bawipa chuahnak pe hna seh. Bye. Hi hnulei zongah hi ka Facebook, social media, YouTube hin hi bantukin ka hawikom tete midang dang zong tonnak ka nei tawn lai i thazaang rak la cio u, rak zoh cio tiah ka van in sawm hna kai lawm. Thank you.